Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Dilaujan along UDF Central Committee asahem kedamtang Aru niphai 13 arni kangpupon. Kedamtang Aru niphai 13 arni United Democratic Front of Sarupathar mate thihek pen UDFS atum anerlo porphai 2 malom pen UDFS alama ingthurponsi adunthu UDFS Central Committee asahem ta ingpuponlo. Bangso aphi rat ameipi ta padoponthulo. Labangso amei along UDFS ameiphu Kahon Rongphar ahin pen mei chariponlo. Mei along alohi sarpo aman pen UDFS candidate Simeon Rongphar, Ramesh Singnar, Indrajit Teron, Kison Bey, Mohen Singnar lapen ke UDFS along klembangphu atum chetongdun. Bangso amei along BJP along pen bang 8, Congress asong along pen bang 12 atum amethang kedobom aparty kacharipon kechokche ajoine pen UDFS asong along chepa-okdunlo. Bangso along BJP klembangphu active youth leaders Subhas Timung lapen ari sangho atum UDFS along chepa-okdun nangkoklo. Non kedobom EM Jogot Sing Engti kengsang aso aphan voreng ahoi kepekpon alamthe chethansi rat angno ningduk pen lamthe chepaklangponlo. Lasi non ephong jongsi Sarupathar along Jogot Sing Engti aphan pahaidet pulote Sarupathar along kedo ariso ejang atum ke kanahok thepikji pusi alangli ta UDFS along vangsi rakrakdetlo puta ningjeponlo. Ili kachinghon Jogot sir aphan ta ningkan 5 pakhi pen EM pamanlo. Aphrang ta MAC manlo, pa ningkan 15 ta MLA ta manlo mati di. Sitame non alangli voreng election nangli dokdok ahut alang, atlam suji dokdok ahut alang bang pi pusi parok aphan le voreng avarsai pidet ma? Lalo main question mark ke nelong ke. Athema halaso Sarupathar arat ta kethek kali. Ariso akorjang pen cheklok thek soi re soi atum dopik. Sitame pi pulo ladak Sarupathar arat aphan alang sakori pithekthedet. Alang mane a-Karbi aphan dokoksi sakori advantage en pen sakori pidet pu ke lake chokche mati di. Ma nanglitum kosonlo kematha? Lasi neli sitame mane ami api aphan enkok pen neliphan sakori chon, neliphan sakori nangpi ma? Lake nangpipe mati. Angan aja keding pen nelitum rong rup dam. Kedam pen itum chethan chimum dam pen itum lam tame pinangan longpon athe ke dak ningkan 25 inut amonit kechari pen apotsi ko-an ma kachingthur nangji ma, kam keklem kedet pen apotsi ladak chingthur. Ladak Congress kachari ahut punon, BJP kachari ahut punon, aphrang ASDC ahut punon tame isi a-group atumsi ladak abangke nangkechari. Halaso kechari kachalon asong japo atum keklem kepasik-sedet, keklem kepe-oi apot ajoine pen abangke Sarupathar abangke bang bang ahormu season kardasi papi. Pu theklong pen penangan ove kimi atum nangchonlo. Ning kipum pen, pen itum ning keduk pen nangchonsi itum arong arong langbom pen abangke rat penangan nangkachitu abangke itum along dolo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.